Vangai Chungpao vangkho a ana cheng, hiche chapang Lenminlal hi kum 2 bep ana hi in, date 23 nikho chun ana mangin, Lhangsung Youth Club ho le gollhang ho kikitho in, ana kiboipi, ana kihol in, ahin vangphat umtah in tuning date 25 October 2025 nikho hin damsel in ana kimudoh tan ahi. Hijeh chun Pathen ithangvah uvin, hiche lim hi ana veu hite. Nei san pen Pathen ka thangvah e, hepa, hepa Pathen ka tao, ka Pathen ka tao, nangma nei san pen Pathen, na loupi na. Hey, Pakai, ka thangvah e, ka thangvah e, ka thangvah e, ka nao. Kala nao se. Khut beng tao, khut beng tao. Oi.